Tere õhtust, on esmaspäev, 2. oktoober, eetris on Tallinna uudised. Oktoobri esimesel nädalal sõidab Tallinnas liinil number 16 vesinikubuss. Aga meie täna Kiirituses ehitame esimesi vesinikutanklaid. Ja järgmise aasta novembrist alates on nad avalikusele kättesaadavad. Toiduraiskamise probleemi vähendamiseks paigutati Nõmmel Kivimäe põhikooli söökla toidujäätmete konteinerisse kaamera. Meie kõikide huvides on see, et kooli lapsed sööksid tervislikku ning maitsva toitu, mitte ei viskaks toidu prügikasti. Homsest kuni neljapäevani on võimalik liinil number 16 reisijatedel sattuda sõitma nullemissiooniga vesinikubussiga. Millal linnas need ülimalt keskkonnasõbralikud ühistranspordivahendid igapäevaselt sõitma hakkavad, täna veel teada ei ole. See vesinikutehnoloogial põhinev buss on Tallinnas täielik pioneer. See oleks sama hea, kui te näeksite esimest päikesepaneeli aastaid tagasi. Tulevikus peaks linna ühistransport töötama nullemissiooniga tehnoloogiatel, kui see nii oleme pidanud akudel töötavad elektrisõidukid kõige keskkonnasõbralikumaks transportivahendiks, siis tulevikus peaks suurenema elektrolüüsi teel taastuvelektri abil toodetud rohelise vesinikukütuse osakaal. Ainus emissioon selles protsessis on vesi. Täna on see valdkond Eestis alles kauge tulevik. Täna Eestis näiteks vesinikku ei toodeta nii suures mahus ja samuti ei saa see vesinikku kuskil tankida. Aga meie täna Kiirituses ehitame esimesi vesinikutanklaid ja järgmise aasta novembrist alates on nad avalikusele kättesaadavad. Vesinikusõiduk on samuti elektrisõiduk. Erinevus on vaid energiasõidukisse laadimise viisis. Kui me võtame laadime elektriga autot, salvestame seda akudes, siis me võtame kaasa energia elektronide. See on siis nii nimetatud elektriauto. Elektriauto on ka vesinikauto, aga energia võtame kaasa vesinikuna ja juba autopardal muundame vesiniku elektriks ja tavaline elektriauto sõidab edasi. Tänasest neljapäevani on see vesinikubuss uut tehnoloogiat tutvustaval ringsõidul Eestis. Nendel päevadel saavad Tallinna ühistranspordi kasutajad sõita selle uutse bussiga liinil number 16. Ringsõidul on kaasas ka balloonidega vesinik ning näidistankla. Muide vesinikauto laadimiseks kulub vaid 5 minutit ning bussitankimiseks 10. Kas olete arvestanud, kui palju teie toidu taldriku portsjonist päevas jõuab prügikasti? Eesti toitlustusasutustes visatakse ära ligi 11 000 tonni toidujäädet aastas. Toidu raiskamine on probleemiks ka koolides. Ühte Tallinna kooli paigaldati aga eriline kaamera, mis peaks aitama seda probleemi vähendada. Kivimäe põhikooli söökla toidujäätmete konteinerisse paigutati kaamera, mis pildistab iga sinna lisatud asja. Hiljem teeb süsteem piltide põhjal järeldused, millist toitu ja kui palju visatakse kõige rohkem ära. Me saame teada, millised toidujäätmeid tekib. Me saame kõrvutada seda nii-öelda andmetega, et milline klass, milline vanuserühm käis parasjagu söömas, milline on toidumine. Ja vastavalt sellele me saame teha nii-öelda tagantjärgi juba otsuseid, et milliseid toiduaineid tuleks nii-öelda vähendada. Ainuüksi Eestis tekib toitlustusasutustes peaaegu 11 000 tonni toidujäädet aastas, mille ligikaudne väärtus on 21 miljonit eurot. Eesti koolisööklates visatakse keskmiselt ära 19 grammi toitu õpilase kohta päevas. Kivimäe põhikoolis on asi veidi parem. Siin Kivimäe põhikoolis näiteks eelmisel aastal visati ära õpilaste taldrikutelt ühelt portsjonilt siis 9 grammi toitu, mis on üsna mõistlik ja jääb alla Eesti keskmisele. Uuenduslike lahenduste katsetamine Nõmmel tagab linna jaoks võimaluse olla muutuste eestvedaja ning näha suuremat pilti. Meie kõikide huvides on see, et kooli lapsed sööksid tervislikku ning maitsva toitu, mitte ei viskaks toidu prügikasti. Ja ma usun, et käivitatud projekt viib meid sellele eesmärgile lähemale. Kaamera Kivimäe põhikooli paigutati septembri alguses. Täpsemaid järeldusi, mida ja kui palju ära visatakse, hakatakse tegema lähemate kuude jooksul. Alates tänasest on pealinna noortel võimalik esitada avaldusi Tallinna noorte volikokku kandideerimiseks. Avalduste vastuvõtmine lõpeb 22. oktoobril.
Valimised toimuvad 13. 19. novembrini. Noorte volikogus osalemine annab noortele võimaluse esindada oma eakaaslasi, osaleda neid mõjutavate küsimuste aruteludes ja aidata kaasa linnaelu korraldamisel. Noorte volikokku saab kandideerida 14-21-aastane noor, kelle elukoht on rahvastikuregistri andmetel Tallinna linn. Kandideerida saab enda rahvastikuregistrisse kantud elukoha järgses linnaosas. Noorte linnavolikogu teemadel ka jätkame. Täna toimus Tallinna linnavolikogu simulatsioon, kus noortel oli võimalus linnaelus kaasa rääkida. Mida Tallinnas muuta, kuhu poole minna, mis paremaks võiks teha? No hetkel meil ongi, minu näiteks siis kõige suurem ülesan ongi see, et gümnaasiumi nii-öelda tegevustega meie pakkumine on ehk teha B-kategooria siis teooria osa, et anda siis gümnaasiumis tasuta. Ehk meie põhiline mõte ongi teha linnaruum turvalisemaks, et rohkem noored teaksid, kuidas linnaruumis liigelda just näiteks, kui ongi tee muudatused, et mida peaks tegema just liikluseeskirjade järgi. Ja üleüldse näiteks, kuna tänapäeval on hästi palju näiteks pooldi ja tuule tõukerataid tekinud, et kuidas nendega ohutumalt liigelda, sest väga paljud noored ma näen isiklikult, et ei tee enam lubasi ja neil jääb see teadmus puudu, aga just läbi selle nii-öelda valikaine nad saaksid selle teadmised kätte, aga nad ei peaks ikkagi lube tegema. See oleks nagu minu arust väga kasulik, sest see nii-öelda ohutus on tähtis ikkagi. Tallinna linnavolikogu simulatsioon kulmineeruski täna linnavolikogu läbimänguga, kus noorte poolt esitatud eelnõud ja õigusaktid kas siis võetakse vastu või mitte. Mis on selle simulatsiooni nagu fookus? Et kas kasvatada volikogu või poliitikute järelkasvu, kas värvata erakondadesse, et mis need sellised ambitsioonid siin on? Tegelikult meie sündmuse fookus on selles, et mitte formaalse õppemeetodi kaudu õpetada ja näitada noortele, mis see linnavolikogu üldse on, kuidas meie linnasüsteem töötab ja mis tegelikus poliitika on. Linnapea Mihhail Kõlvart, kes on ka Tallinna noorte volikogu ellukutsuja, on kindel, et mõni noorte ettepanekutest võetakse ka reaalselt volikogus arutlusele. Näiteks selline huvitav mõte, et koolides saaks käia kursustel selleks, et pärast teha juhiloa eksami. No miks mitte, selle peale võiks mõelda. Tallinna linn kuulutas välja tänavuse raestipendiumi konkursi. Teadusuuringud on olulised Tallinna arengule ja üliõpilaste diplomitöid saab kasutada linna arengus. Igast ülikoolist või rakenduskõrgkoolist võib konkursile esitada kuni 10 kandidaati. Linnal on koostööleping pea kõigi Tallinnas tegutsevate ülikoolidega ning Maaülikooli ja Tartu Ülikooliga. See on teadmus põhisele juhtimisele aluseks selline koostöö. Nii et ma loodan, et kõik ametiasutused siin Tallinna linnas saavad seda kasu ja see koostöö on edasi viiv, sest et muresid linnaruumis on hästi palju ja eks need üliõpilased aitavad meil neid lahendada. Kandidaate võivad esitada nii ülikoolide talitused kui tudengite juhendajad. Kui tudeng teeb uurimistöö kirjutamisel koostööd linnaasutusega, võib esitajaks olla ka selle asutuse töötaja. Magistrant või doktorant ennast ise kandidaatiks esitada ei saa. Põhiline fookus on siiski keskkonnal. Et on ringmajandusega seotud teemasid, on keskkonnaga seotud teemasid, on ruumiloomega seotud teemasid ja ka viimastel aastatel on tulnud energeetikaga seotud teemade alaseid just magistritöid. Stipendium kuulutati välja 2019. aastal ja tol aastal oli ka taotlejaid kõige enam. Mullu oli 11 taotlejat. Magistrantidele makstav stipendium on 2000 eurot, doktorantidele 3000. Avalike joogivee kraane tuleb Tallinna linna järjest juurde. Sel sügisel ja talvel lisandub neid lausa 15. Üks neist asub uue maailma haljakul superministeeriumi ees. Lisaks uhi uuele veekraanile uue maailma haljakul, Kalevi staadionil ja Lauluväljakul paigaldatakse kesklinna piirkonda veel kolm uut joogiveekraani. Uued kraanid tulevad ka Põhja-Tallinnasse, Nõmmele ja Kristiine linnaossa.
Veekraanide täpsed asukohad on välja valitud vastavalt inimeste soovidele ja tehnilistele võimalustele. Traditsiooniliselt me hoiame neid lahti 1. novembrini, aga kui ilmastikolud on head, siis nädal kaks saab seda pikendada ja avatakse nad siis 1. mail või kui ilmad lubavad, ka siis mõni nädal varem. Kui praegu on Tallinna linnas kokku 30 avaliku joogiveekraani, siis veel mõned aastad tagasi oli neil kordades vähem. Kui 21. aastal kaasav eelarve ja kesklinnas võitis just rohkem veekraane terviseradade äärde, siis me paigutasimegi 8 erinevat veekraani erinevatesse kesklinna paikadesse. Siis pärast seda on toimunud täiesti plahvatuslik nagu huvi avalike veekraanide vastu. Avalikest joogiveekraanidest voolab puhas joogivesi, mille kvaliteeti kontrollib regulaarselt Tallinna vesi 120 punktis üle linna. Esiteks kraanivesi on värske, pidevalt kontrollitud, puhas, mitte vähem oluline ei ole see keskkonna jalajälg, mis me jätame pudelive tarbimisega. Et ligi 2000 plastpudelit kulub siis selleks, et pakendada 1000 liitrit vett. Praegu rajatavad uued veevõtukohad on rahastatud Euroopa majanduspiirkonna toetusmeetmetest. Kaasav eelarve raames saab järgmisel aastal endale 10 uut avaliku joogiveekraani ka Mustamäe. Pirital alustati kloostri varemete teise etapi konserveerimistöödega. Uuendatakse maas olevat graniitsõelmistiku ja peaportaalist kuni altarini pannakse maha mitme meetri laiune paekivi plaatidest kõnnitee. Töid Pirita kloostris ajendas ettevõtma aeg ise ja suur külastatavus. Ajapikku muutus sisehoovis olev graniitsõlme puiste hõredaks. Toimub siin ju arvukalt kontserte ja üritusi. See vana puiste on liiga hõre ja kui siin peal käia, siis vajusid sellest läbi, eriti konsakingaga ei saanud siin hästi liikuda. Ja nüüd pannakse siia tihedam selline pinnas, mille peal saab isegi konsakinga käia. Mõnel päeval tuleb arvestada, et kloostri kiriku osasse ei pääse suuremate põrandatööde tõttu. Tulevikus hakkab aga sisenemisel tulijat tervitama paraatee. Peaportaalist kuni siis peaaltarini hakkab siis olema selline paraat paepalaatidest tee, kuskil 3 meetri laiune. Ja noh, see saab olema siis muudatus, mis siis varasemalt ei olnud siin. Siin ei ole ju midagi uue ehitamine, siin on rohkem konserveerimine ja taastamine ja õnneks on kõik pilt ju siin varasemalt olemas, nii et me peame ainult kohendama ja paika sättima. Pirita kloostri varemete ajalugu ulatub tagasi aastasse 1407, kui siia jõe kaldale rajati vana Liivimaa suurim nunna klooster, nime sai ta Pühak Birgitta järgi. 1577. aastal põletasid kloostri maha Ivan Julma väed. Martin Kärneri sõnul taastatakse kiriku põrandal olevad endiste sammaste ja postide alused, eemaldatakse samblik ja muu praht. Lisaks saavad konserveerimise käigus tugevama kapte, siseõuel asuvad 4- ja 6-nurksed sambad. Samba alused kaitstakse ilmastiku eest sellise õhukse kattega, et segukattega, mis peab ilmastiku natuke paremini vastu. Pirita kloostri konserveerimistööd kestavad selle aasta novembri lõpuni. Praegused ilusad ilmad on tööde tegemisel kingitus. Ja nüüd räägime ilmast. September oli õhutemperatuuri poolest rekordiline kuu. Kõige soojem päev oli lausa 26 graadi. Milline saab olema oktoobri alguse ilm? Vaatame kohe ilmateatest. Küll vastu homset on peamiselt pilves ilm. Ajuti sajab vähest vihma. Sooja on 10-12 graadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 14-15 graadi. Kolmapäeva öösel hakkab taas sadama. Tuul tugevneb ja hommikul on lääne tuul puhanguti kuni 30 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Päeval sadu jätkub, kuid tuul nõrgeneb ja soojakraadid jäävad 12 ja 14 vahele. Neljapäeva öö hakul on vahelduva pilvisusega ilm ja sajab hoovihma. Öine õhutemperatuur on langustrendis ning jääb 7-9 graadi vahele. Päeval pilvisus tiheneb, pärast lõunal sajab taas ajuti vihma. Sooja tuleb neljapäeval 12-13 graadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite. Kõiki meie uudislugusid saab järelvaadata veebis aadressil pealinn.ee. Meie kohtume taas homme õhtul ikka TV3-s kell 18.15.